Jai! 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 Doctor Tuliram Ronghang zindabad! Zindabad, zindabad! Doctor Tuliram Ronghang zindabad! Zindabad, zindabad! Tisso zindabad! Zindabad, zindabad! Doctor Tuliram Ronghang zindabad! Doctor Tuliram Ronghang zindabad! Narendra Modi zindabad! Narendra Modi zindabad! Himanta Biswa Sarma zindabad! Himanta Biswa zindabad! Himanta Biswa zindabad! Doctor Tuliram Ronghang zindabad! Doctor Tuliram Ronghang zindabad! Doctor Tuliram Ronghang zindabad! Wow. আপোনালোকে সোমাই দিয়ক না অলপ, গাড়ীখিনি অহা যোৱা কৰি আছে, যাম। আপোনালোক সকলোৱে জানে যে আমাৰ ভাৰতৰ প্ৰধানমন্ত্ৰী নৰেন্দ্ৰ মোদী ডাঙৰীয়াক আমি তৃতীয়বাৰৰ বাবে ভাৰতৰ প্ৰধানমন্ত্ৰী বনাব লাগিব। আৰু মোদী ডাঙৰীয়াক যদি আমি ভাৰতৰ প্ৰধান আলং আৰু ডিমা হাছাওৰ পৰা জিকাব লাগিব। পাৰিবনে নাই? হ'ব? ঠিক আছে। আজি মই দুটা তিনিটা কথা ক'ব খুজিছোঁ। ইলেকশ্যন আহিব, অমৰ সিং টিছু জিকিব আৰু নৰেন্দ্ৰ মোদী ভাৰতৰ প্ৰধানমন্ত্ৰী হ'ব। কাৰ্বি আংলং আৰু ডিমা হাছাও জিলাৰ উন্নতিৰ বাবে আমি যিমান কাম কৰিব লাগে, আমি কৰি থাকিম। কিন্তু মই আজি কেইটামান কথা আপোনালোকক নতুনকৈ ক'ব খুজিছোঁ। ইয়াতে আপোনালোকে হাত উঠাওক, কাৰ কাৰ ঘৰত ৰেচন কাৰ্ড আছে? কাৰ কাৰ ঘৰত ৰেচন কাৰ্ড আছে, হাত উঠাওক। ওপৰতো হাত উঠাওক। কাৰ কাৰ ঘৰত ৰেচন কাৰ্ড আছে? সবে হাত উঠাওক, ৰেচন কাৰ্ড কাৰ কাৰ আছে? মই কিবা ভাল কথা এটা ক'ম। ঠিক আছে, এতিয়া আপোনালোকে কওক, অৰুণোদয় কাৰ কাৰ আছে? নোহোৱাবিলাকক পিছত ক'ম। অৰুণোদয় কাৰ কাৰ আছে, হাত উঠাওক। ঠিক আছে, অৰুণোদয় নাই কাৰ কাৰ, হাত উঠাওক। এতিয়া মই আপোনালোকক এইবাৰ ক'ব খুজিছোঁ কি, মোক আৰু আপোনালোকে অৰুণোদয় সুধি থাকিব নালাগে। যাৰ যাৰ হ'ব। এতিয়া আপোনালোকক এখন আমি ছাৰ্ভে ফৰ্ম বনাইছোঁ, কাৰ কাৰ ঘৰত ৰেচন কাৰ্ড আছে কিন্তু অৰুণোদয় নাই। আপোনালোকে মোক লিষ্টটো বনাই দিব প্ৰত্যেক বুথৰ পৰা, আৰু মই আপোনালোকক কমিটমেণ্ট কৰিছোঁ যে 2024 চনৰ ভিতৰতে কাৰ্বি আংলং আৰু ডিমা হাছাও জিলাত যিমান মানুহৰ ঘৰত ৰেচন কাৰ্ড আছে, সকলোকে মই অৰুণোদয় দিয়াৰ ব্যৱস্থা কৰিম। ভাল কথা ক'লো নে নাই? ভাল কথা ক'লো নে নাই? অলপ ফূৰ্তি কৰক, ডাঙৰ কৰি হাত চাপৰিটো বজাই দিয়ক, হয় নে নহয়? ঠিক আছে, এতিয়া মই আৰু এটা কথা ক'ব খুজিছোঁ। আমাৰ কাৰ্বি আংলং আৰু ডিমা হাছাও জিলাত আমি শিক্ষাৰ উন্নতি কৰিব লাগিব। Ke kehailo pu alam. Labangke ilitum LA constituency loksi Dima Hasao padok kre penlote pho do. Di akimi penlote throk le he. ta pho do. Labangso pho a-rally pen angbong abangke pini abangke Diphu LA labangso a-rally pini abang. La-an Diphu LA isivet pusitame la-an akechetong alam kali botha. Lasi ladak abangke BJP abang hai ponvekpo. Ladak 8,90,000 a-voters do. Laso voters angbong pen netum hisap lo, ab ki bar 400 par phir ek bar Modi sorkar pulo, laso atengsi ladak ta mane 4 lakh par. Sir, nangli non la MP haidet ta nangli pilo keklem aphrang ching? MP haidetlo pulote la jitu tribal area, non Sixth Schedule ajakong pen dordelo. Dordelo. Cherai ta un-elo non Sixth Schedule ajakong pen abang. Lapen kehai abang neke more, nangthan lake 8,90,000 a-vote pen abangke ke-ong, nelitum, det si netum 4 lakh, 5 lakh pen abisi long. Lapen kechengsi abangke je tribal area, Mizoram, Tripura, Meghalaya lapen Assam. Labangso jitu non a-Sixth Schedule ajakong pen ke netum cherai un-elo. Lapen ke labangso Sixth Schedule la state phli labangso a-Sixth Schedule along pen ke tangka maha non nangkipi ateng pen dor un-elo. Dordelo. Lasi central government asor ta 125th constitutional amendment labangso abangke Rajnath Singh amethang amatsi Rajya Sabha along a-bill abang introduce et. Lasi labangso a-bill abang neli ta MP mandundet pen aphi lo tangte haladak la state phli a-MP atum pen, state kethom a-MP atum pen ta chingki chethanpo, labangso 125 amendment abang prapjin pen kepachunji aphan. Hemprek pathan nangli ko, ningje ningje. Kali Hemprek lake long standing demand lo labangke. Evi Ingthin. Netum ke Hemprek kachesong ajoine si kaita thanver tute Dorsing Ronghang pen neke, mane arni pen meksolo. Aphrang ke Borsing Rongphar pen Amarsing Tisso arni pen meksolo. Jo lason. Hemprek ke netum avi alongsi dolo. Sir, ito Doctor Ronghang Hemprek longvek pu nang Hemprek ke longvekpo. Pini Assam along Chief Minister ta nanglitum press conference along sitame ningjelo. Je ilitum a-CM sir amen, Tuliram Ronghang sir amen, NC. Tuliram ke kaita 244A alam ke kaita ningjever lapen othip, lasi 244A ke pinangpo pusi pini ta pangdak kanglo mati di. Nanglitum kadokave ta arjulong lake kali ta. Di.